Matamena muntlha eka Ongula ya Vutivi hi langutisa tiphurojeke leti nga durha mamiliyoni wa tirhandi kambe leti tsandzekaka ku humesa mati ePhalaborwa. Amatikoxikaya mathangeni ku na mati ba. Ina 4 madamu a ya vekiwanga hi nkarhi wun'we. Ya ku sungula mambirhi ya ikhale ya ri koho va ta endla rin'wanyana va ta humesa mati a ri humesanga mati. Ho hanya hi mati ya ku xava ntsena. Ende na mati la ku xava la tilori mati swa mati hi kwina a hi mati. Contract number 1 u le ka 24 million. Number 2 u le ka 25 million. The other one is on 39 million. Leswi hi lava ku kombisa ku ri a ve le ku akeni ti-reservoir ntsena ku na mitirho ya ku tala leyi nge le ku endliweni. Amamkela eka nongonoko wa Ongula ya Vutivi vito Nsuku Rulani Baloyi. Miganga yo tala ya le Phalaborwa ya hadlawa hi tora ni hambileswi mfumo wu nga tirhisa mamiliyoni ya tirhandi ku lwa ni xiphiqo xa nkayivelo wa mati. Tiphurojeke tinharhu ta ku phakela mati ti akiwile kambe ti le ku tsandzekeni ku humesa mati. Mavandla ya tipolitiki va hehla leswaku mali ya vaaki yi lo boheriwa enengeni wa mfumo. Muteki wa mahungu wa Ongula ya Vutivi Solomon Mathebula wa lavisisa. Muganga wa matikoxikaya eLulekani wu rhambile xiyenge xa mahungu xa Ongula ya Vutivi. Xikongomelo i ku ta pfuna ku ololoxa xiphiqo xa nkayivelo wa mati. Muganga lowu wu na malembe yo tlula kwalomu ka 18 wu ri hava mati. Ni hambileswi mfumo wu nga tirhisa mamiliyoni wa tirhandi eka mapfhumba yo phakela mati. Contract number 1 u le ka 24 million. Number 2 u le ka 25 million. The other one is on 39 million. Leswi hi lava ku kombisa ku ri a ve le ku akeni ti-reservoir ntsena ku na mitirho ya ku tala leyi nge le ku endliweni including ku nghenisa tiphayiphi aka majarata ya vaakatiko ku aka ti-booster pump stations ku ri at least mati ya kota ku gravitate ya fikelela vaakatiko hinkwavo. Vaaki va ri mfumo wu lo tlanga hi mali. Hi endzele mapfhumba yo hambanahambana. Tanihi xiphemu xo lwa na xiphiqo xa nkayivelo wa mati ematikoxikaya, mfumo wu akile thangi hi xikongomelo xo antswisa tlhelo no phakela vaaki mati. Kambe kusukela loko thangi leri ri akiwile, vaaki va ri a va swi twisisi ku hikokwalaho ka yini va ha ya emahlweni va kayivela mati loko va khegelane na thangi. I malembe ya ku hlaya ngopfu ku ringana kwalomu ka ma 18 years ri na problem ya mati la matikoxikaya a yi tshama yi solveka problem leyi mara ti-project ta ku endla ku mati ya faneke ya huma la matikoxikaya ti tshama ti ri ku teni every 4-5 years ku va na project ya nyuwani leyi simekaka damu la matikoxikaya ri tlhela ri nga humesi mati. Hi na 4 madamu a ya vekiwanga hi nkarhi wun'we. Ya ku sungula mambirhi ya ikhale ya ri koho va ta endla rin'wanyana va ta humesa mati a ri humesanga mati. Va ta endla leri mi ri vonaka ku ri nga kora ku leha la ndzhaku va endla na booster pump still a ri le ku humeseni ka mati. Lexi xi nga koho va hi nyika tiboholi na tiboholi leti a ti na mati ya kahle ti na mati ya ku dzunga a ya huma masiku hinkwawo mati lawa. So ti-reservoir leti nga kona ku va swifaniso leswi nga ta swi ta vekiwa la matikoxikaya a swi le ku humeseni ka mati. So hi ringetile ku tihlanganisa na varhangeri va hina local municipality na Mopani district ku va hi pfuna hi challenge leyi nga nayo ya mati la. Mathangi lama ha xicima ma akiwa a ma se tshama ma chela mati. Hi makapele 2007 hi va ka leswi swa ku basa leswiya va ku mati ma ta fika kusuka na sweswiwa a mati a ma se tshama ma thona ku ne khuluma hi ku thola kunene a ku na mati lama humaka laha ho xava mati ka tilori mati leyi ma xavaka a mati ya ku nga phuza munhu ku phuza na tidongo kwala phakala. Mathangi lama ma vonaka la a ma le ku pfuneni ka nchumu ene i khale va mavekini lomu languta hinkwawo ka wona hi nga ku manharhu mara a yi le ku pfuneni ka nchumu so hi nga twisisi ku hikokwalaho ka yini mathangi lama ya nga ri ku tirheni because va mavekele ku ya tirhela ya kota ku nyika vaakatiko emati mara still na sweswi a ma le ku tirheni ka nchumu. So hi yo mhaka hina a hi koti ku twisisa ku hikokwalaho ka yini va veke mathangi nga tlhela ya nga tirhi so which means meni la ku vula ku na leswi nga ko dyiwa mali a ku endliwi nchumu hi mathangi lama.
hi tlhele hi endzela pfhumba ra mati ra vumbirhi na rona ri omile. Pfhumba leri ra phayiphi ri endliwile hi lembe ra 2016. Xikongomelonkulu xa pfhumba a ku ri ku koka mati edan'wini ra Majenje ku yisa ematikoxikaya. Kambe ku ta fika sweswi ku hava na rithonsi na rin'we ra mati leri nga huma eka phayiphi leyi. Vaaki va ri a va wu voni nkoka wa ku simekiwa ka pfhumba leri. Ku na phayiphi yin'wana leyi yisiwaka Majenje yi ta matikoxikaya sayiti ra le Masirheni. Phayiphi liyani na sweswi ene yi na malembe yi karhi yi vekiwile mara a yi le ku tirheni, so a hi koti ku twisisa ku tiphayiphi leti ku famba ti cheleteriwa hinkwato ti tirha yini. A fanele ku va na vanhu va famba va ti cheka ku tiphayiphi leti va nga ti chela ti endla yini hinkwato ka tona. So a ku na vanhu lava chekaka. Ni tshemba eka nkarhi lowu nga hundza a ku na lava famba va cheka ku na timitara va vona ku mati ya huma emugangeni, mara sweswi a swa ha ri kona, swi tshikiwile swilo leswi hinkwaswo. Loko u lava ku vutisa ku hikokwalaho ka vanhu lava va nga ha ri kona, a ni twisi ku va ta ku byela ku hikokwalaho ka vanhu lava va nga ha ri kona. So i mhaka leyi hi karhataka swinene. Loko a ku nga ku na vanhu lava nga ta famba va karhi va jikajika va cheka ku mati ha ma kuma hi mfanelo na a ni ta khensa ngopfu. Loko ceriwa le Majenje a va cela ku phayiphi leyi fanele yi tisa mati la matikoxikaya. La matikoxikaya yi fika yi thumiwa, loko yi thuma la madamani la matikoxikaya. Loko lava ku ya thumiwa le Majenje swi tsandzile ku thuma phayiphi le Majenje yi tisa mati la matikoxikaya. Se hi nga tivi ku laha ku yi tsandzile phayiphi leyi ku thumiwa kumbe a vo ti endlela ku sunguleni va nga vulavulanga na lava damu ra le Majenje ku kanjhani a hi swi tivi. Hi vona ku tekeriwa phayiphi leyi yi ta fika loko se ku ya ku ya thumiwa a ya ha thumiwanga. Hi nga tivi ku fambe yini kokwalaya. Na pfhumba ra vunharhu leri hi nga ri endzela eka muganga wa Namagale xiyimo xa fana. Madamu lawa ma na malembe ma akiwile. Vaaki va ha rila hi wona na namuntlha. Reservoir leyi a yi na ntirho because loko hi languta ku na tiphayiphi leti pfutaka mati, ku na mabridge lama khulukaka mati lama ya mpfula. I mati ya tiphayiphi leti humesiwaka lama ti pfutaka ma endla nkova ma nghena minkoveni ya khuluka, mara still vanhu a va kumi mati ya kunwa. More special loko swi fika ngopfu hala ka lava ku tirhisa ti-toilet ta ku flush hala Namagale, ku na problem loko se va fane va hlamba ku fane ku flushiwa la toilet because a ku na mati. Swa teka 2 months mati ya nga ri kona. Se a hi byi voni na vukorhokeri ku hi byi vukorhokeri bya kona. Loko hi vuya emavhengeleni hi twa hi swihehlo kusuka eka mavandla yo kaneta. Vaaki va vula leswaku va karhele. Mavandla yo kaneta va ri swa hlamarisa loko ku ri hava mati endzhaku loko mfumo wu tirhisile mali yo tala eka mapfhumba lawa. Hi lava ku twisisa ka vona ku ri kasi ti-project letiwani ti ta za ti ya endla mati loko swi te yini, ku ri loko wo lava ku yi landzelerisa mhaka ya vona ne u va vutisa ku ri i ti-project tingani leti va nga ti endla ta ku tala matikoxikaya ta ku tisa mati. A yi kona na yin'we leyi tswalaka mihandzu. Swi komba kahle ku ri monitoring system ya masipala a yi kona at all. Loko a yi ri kona a va ta va se va swi tiva ku ri loko mati mazama nga humi swi tsandza kwini. Loko na ha seva ka district ku ze ku fika nkarhi lowu va nga vulavula ku ri ku fanele ku endliwa ti-bylaws ta ku controla mati. Ivi ni va hlamusela ku ti-bylaw letiwani ti controla mati lama kwini ku vanhu a va na mati ni. Before mi endlela vanhu ti-bylaws sungulani mi va nyika mati, thereafter mi lawula mati lama mi va nyikaka wona. Va nga yi teki mhaka ya kona. Then ivi va suka va ya ka ti-indizo lava fambaka va nyika ti-report kona. Loko hi fika ka maxiximali va fika va byela ku ri a hi na problem ya ku hi nga hakela mati ni na ti-bylaws mi nga hi nyika tona, mara lexi faneleke mi xi endla xa ku sungula i ku ri mi hi nyika mati then mi veka ti-bylaws. Xa ku hlamarisa, my brother, is that there are a number of projects leti Mopani has provided. One layer matikoxikaya, there's a reservoir which was also built, but at the end of the day, there's no water given to the people.
like la where we are, ila Ward 7, Yanamahal. These nice houses which you see here, we can ingafamba ya la kato akuna mat even now. Banba Ward 7, they've been raising this issue for too long. Even today, they have no answers. There was a project again yata imupani laka Ward 7. The contractor util ba enda reticulation from the main reservoir at Mahal. But even now, there is no water. You go to their houses, you won't even get a drop of water. And this has been happening for many years. Maliko, kuna corruption, awatamono project umunyika mali, but at the end of the day, anga deliver lesua metwane iso. So you can tell kurno la mono tate kamali afamba. Sako the project leti ati tirai vanhu va la matikoxikaya ku nga va ku ri na ku hambana ka swona a ku na ku hambana ti-project loko ti endliwa ta monitoriwa hi swona u kota ku vona ku ri ku na progress a ku na progress loko ku ri ku na progress hi kwini la u faneleke u upgrade kumbe ku improve kona loko hi nga ri progress hi kwini la u faneleke ku lunghisa kona se leswi endleka ku la swi ti komba kahle ku ri hayi vatirhi vo nyikiwa ntirho va tirha nje mara ku ri swi tirha swi ya kwini a swi va pfuni nchumu se xihoxo xi nga va xi ri na mali xihoxo xi na masipala because system ya vona a yi le ku tirheni a va cinci maendlele loko va nga swi koti i swilo swimbirhi leswi endlekaka vona it's either negligence kumbe lack of capacity one of the two hi leswi va faneleke va ku byela swona ku ri vana i yini lexi endlaka ku ri mati ma nga humi la va tsandzeka kumbe vo ka ma nga swi lavi na hi nwa mati ya ku dzunga ndhawu leyiwani and then loko mi langutisa ne mi kuma swa ku ri vana va kumeka nkama wun'wanyana na wun'wanyana va ya titliliniki hi timhaka ta mati lamaya lama ku dzunga mamunyu se la a ku na mati at all amatikoxikaya mathangeni a ku na mati ba a ku na mati at all khale ndhawu leyi borile a ku na nchumu swi onhakile swilo a yi koti ku tirha a yi koti ku endla nchumu loko u lava ku ya ku fanele u lava munhu a ku kela mali ebadala mali ni ya yi kuma ku ni hola penceni mali ya penceni mali muni ene a yi endli nchumu phela mali liya a yi endli next vana me vo hlupheka lava tirhi a ku na lexi xi endlekaka ka vana va mina so a ni swi tivi ku ni fanele ni endla yini because I need the water lava mati straight vo hanya hi mati ya ku xava ntsena ende na mati la ku xavela tilori mati swa mati a hi kwini a hi ma tivi mavabyi ma nghenelela ku ya mukhuhlwana swa ku mavabyi lawa ya njhani ma huma ka mati lawa kumbe ka njhani a hi swi tivi maswo a hi ma tivi mati la ku mati a hi kwini se a swi tivi ku problem ya kona ku nga va ku ri yini mara mathangi ya mavona hinkwawo ma tele ma koho kokwala swo ri kumbexana hina hi fanele hi madamu a hi swi tivi na homu mati ya lama loko ma huma hi fanele hi ya yaka navusiku ya huma navusiku ntsene lama ku dzunga se a hi swi tivi ku hi fanele hi hanyisa ku yini mati a ma hi fanele ya ya ka vanhu vanene since mathangi ma 4 laya mara hinkwawo a ma na mati vamasipala wa Mopani va tikomba va kala tinhlamulo ta leswaku hikokwalaho ka yini ka ha ri na nkayivelo wa mati ku ve mali yi humile madyambu ya namuntlha eka Ongolo ya Vutivi hi langutisa tiphurojeke leti nga durha mamiliyoni wa tirhandi kambe leti nga ku tsandzekeni ku humesa mati ePhalaborwa. Mfumo wa xifundzatsongo xa Mopani wu hehla leswaku xiphiqo xa nkayivelo wa mati xi vangiwa hi ku boxiwa ka tiphayiphi swi nga ri enawini. Ina ti-problem ta ti-illegal connections. It's just unfortunate ku loko ku va ku ri muakatiko wo karhi loyi anga on the other side receiving end aka le ka nga ri ku kumeni ka mphakelo wa mati swi endleka swi hetelela swi nga olovi ku va amukela explanation leyi yi nyikaka ya ku
hi na problem ya ti-illegal connections leti endlaka ku ri vaakatiko va ku tala va nga kumi mati mi ta va mi karhi mi swi tiva ku loko mi languta miganga leyi hi vulavulaka hi yona ya matikoxikaya vo Humulani Kurhula miganga leyi nge le ku ndlandlamukeni sweswo leswi at a rapid pace now a hi implementa ti-project leti hi ti vitanaka ti-short term a ni lava ku kongoma ngopfu ka ku vulavula hi mhaka ya pipe leyi because swilo leswi ni nga hi malana ni nge koti ku vula ku ri pipe liya ku ve mali muni a hi implementa ti-project leti hi ti vitanaka ti-short term laha kun'wana a hi fika hi dirilela ti-borehole hi endla pipeline ku endliwa ti-communal taps kumbe tipompi leti ta ku ri vaakatiko va fikelela kwalaha va ka kona mali. These were short term because a hi nga se va na allocation ya kusuka ka mfumo wa le xikarhi wa ya mali leyi hi vitanaka MIG leyi ku nga yoho swilo leswi hi nge le ku yi tirhiseni ku vona ku hina hi ndlandlamuxa mhaka ya mphakelo wa mati ku hi hetelela hi tikuma hi solve swiphiqo hinkwaswo swa mphakelo wa mati eka vaakatiko va Lulekani. vaaki va kaneta lexi nga humelela ka mhaka ti-legal connection vanhu va Mopani district va ringetile ku humesa ti-legal connection ka main bulk line leyi tisaka mati laha but na loko se va humese ti-legal connection la mati a ya fiki la ka reservoir so swi tikomba kahle ku a hi mhaka ngopfu ya ti-legal connection ku lova ku system liya voya ku tisa mati lama yi fayirile antiko va yi pasise ku yini bulk line liya ku yi tisa mati ku loko va ku i ti-legal connection loko va ti susa still mati a ya fiki ndzeni ka madamu mati a yi le ku fikeni ka reservoir so lero swi tikomba va ri ku tsandzekeni ku solve problem leyi nga nayo ya mati a to sungula sweswi ti-illegal connection teto ti na nkarhi ti ri karhi ti ri kona so lexi ni xi twisaka i ku ri loko ku ri ku hi vulavula hi ti-illegal connections ku fanele ku va na ndlela leyi va nga yi endla va endle yini ku ri ti-illegal connections letiwani ti hetelela ti solviwile a va le ku endleni ka nchumu. mfumo wu ri wu na mapfhumba man'wana lawa ya nga eku endliweni ku ololoxa xiphiqo xa mati. Ku na migingiriko leyi hi nge le ku hi endleni a hi migingiriko ngopfungopfu ya ku van'we hi languta mhaka ya reservoir ntsena ku na swilo swa ku tala leswi va ku swi karhi swi endliwa loko ni vulavula swilo leswi ni ku hi na 3 ya ti-contractor leti nge le sayitini un'wana na un'wana ku na mitirho leyi a nge le ku yi endleni a ku va mhaka ya ku aka reservoir ntsena mara mo ni kombisa ku swilo leswi hi vulavulaka sweswi hi na 3 ya ti-contractor lava va nge le ku endleni ntirho a wu langutangi ngopfungopfu ka matikoxikaya ntsena ku na va Majeje Kurhula kahle i Lulekani water scheme yi fanekele hi fikelela muganga hinkwayo leyi ya Lulekani vo Biko and all that. The issue of tenders if fanele hetisiwa. The issue of tenders loko yo hetisiwa and we capacitate the municipality and municipality uba wo o constructor ka or endla its project and tell me we'll have a problem at the end of because those who come but they maximize profit, they take money for themselves and abanyiki that which we want as the citizen of Phalaborwa. Lexi nga solva ka problem i ku ri water service provision yi va ya la Phalaborwa na water authority yi va ya la Phalaborwa because timali leti taku ti suka hi le henhle ta ku ta tirhela mati la masipaleni wa Phalaborwa a ti fikeli Phalaborwa ti fikela ka district a ku na reason ya ku wa ti fanele ti yaleni va ta ku byela ku ri i nawu wu endla hi munhu a hi swona nawu lowu nga endla ku ri mati ya water authority ya ka district a wu ri na leswi nga swi languta hi nkarhi walowo mara sweswi swa ha pfuna swa ha tirhi a swi cinciwi nawu wu vula leswaku ri water authority a ku masipala wa Phalaborwa na water provision yi va ka masipala wa Phalaborwa vanhu va nge pfumali mati. Tanihi masipala ntsongo ti-project leti ku vonanga ku ti lo tshikiwa ti nga helanga kumbe ti nga fikelelanga swilaveko swa vanhu ku ya emahlweni mi ya swi endlisa ku yini ku xuma lexi nga huma xi va xi hetelela xi tirha ntirho lowu a xi faneke xi tirha wona. I vutihlamuleri bya hina tanihi mfumo aka level leyi ya mfumo wa muganga ku vona ku mali leyi fanekela ku yi tirhela vaakatiko yi tirhela vaakatiko ene hi leswi hi nge le ku swi endleni hi na project leyi mi ta va mi karhi mi yi tiva ya water treatment works ya Giyani already initiated i process leyi hi nge le ku raneni na yona of course yi ta teka nkarhi because loko ku ri ngoveni a
a nga teka mali leyi a fanekele a tirhela vaakatiko a nga va tirheli loko se hi fanekele hi ya a court swa endleka a ti defender in fact hi expecta ku ra ti defender i process leyi nga ta teka nkarhi mara hi leswi i commitment ya hina kumbe ku tiboha ka hina ku vona ku vaakatiko mali leyi a yi fanekele yi va tirhele yi hetelela yi va tirhela mara a hi ti-project ta ku tala leti hi nga vulaka sweswo leswi ku ri no ti yimile ene hina tanihi hi masipala ha tsandzeka ku va hi karhi hi vona ku ti ya mahlweni ku na tin'wana of course ti va ti yima hikwalaho ka ku va hi karhi hi ri na ku hambana na vaakatiko na yin'wana ya le Campersras vaakatiko va na mavonelo ya ku hambana lama hina hi nga na wona mara i mhaka leyi nge le court hi tulumelaka ku ri loko court yi teke xiboho hina hi ta kota ku ya mahlweni hi vona ku hi yisa ku yini ku vaakatiko va va karhi va kuma leswi nga va fanela ku nga mphakelo wa mati. Hi fike makumu ka nongonoko wa hina wa namuntlha loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka ngula@sabc.co.za Facebook na X hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Ri perile Katanga, Shiluwa Shamuna.